Malaysiar UNHCR or zibá noya website ítara launch goijjé dé asé, ibáre estemal goríbolla, goríbar age añárattú hokkán hotá bicí zoruri, zetaráttu card asé, card nái, card olla apply goijjó, entezaror mazé asó, yáto mumike apply goríbolla asór, hár ek kisimor, mani Malaysiar mazé asó dé hár uggúa Rohingyattu kessú hotá zanonan bicí zoruri. Aññí time hóssa no gorí ore hokkán hotá zoruri daháir. Aññí mumikattu lagatar tuáñralla buli ore aññí video ókkol loiyóre tuli ore aiccúm. Aññí sirif YouTube or mazé adde, Facebook ot tuli de, TikTok or mazé tuáñrare honikka dúka dedde hoilé TikTok or mazé video no funiba. Buijjó né? Rohingya Reality TV Facebook ot adde, sirif YouTube ot. Toi foila hotá óilde kiyán hoilé bái enol, yar mazé dekón niya, aññí tuáñrare entú hokkán hotá zoruri zanai diyé, register ar document olla buli ore fottí ekzonottú ki, zetará niki noya gorí register goríbolla sór, yáto mumikattu document faibolla sór, ítarar hotá hoiddé eri, buijjó né? Zibá niki My Service ekkán asé, yar mazé link yáta, ibá hámaká kúla foribó estemal olla buli ore, buijjó né? Ar dusára hotá óilde, añára yar mazé mikká aiyé, zetará niki already yonot register gorí felaiyó, yáni yonor card fai felaiyó dé asé. Buijjó niya? Tuáñttu noya family member tula forer, phone number update gora forer, yáto ze honó kessú tuáñttu ziyán gora forer, eriya buijjó né? Yar mazé ziyán niki ekkán link diyé dé asé ya, hal mara mara. Yíanor mazé siban mariyóre tuáñra sidá zaiyóre, mani yíanor mazé siban maille dóro, yíanor mazé aiyé. Yíanor mazé siban mari baade, yíanor mazé siban, yíanoré select gorí baade, next mari baade, yíanor mazé eggúa right di baade yá. Yar baade yíanor mazé eggúa diba. Yar baade yíanor mazé yá añára ekkán option select gorí fariyum, buijjó niya? E tolor gán eriya. Yíanor mazé select gorí baade yá, mani zetará card asé eriya, yíanor mazé file number, individual number, full name, baade mobile number, azza fazza, furi kisa, zedún fusar gorí asé, in bekkún di baade last submit dile hoile reference number no aiyé. Buijjó né? Reference number no ká aiyér, zeén niki ar age ekkán reference number habo saité wa. Buijjó né? Añárar kome aññí hoi fari. Ehón zodi ibá zodi honikka register nize goró, yáto ar zone gorí de den hoile reference number or habos no aiyé den hoile, bekkúne thári de ki gorí, goijjé de yían no. Kiyá sabut nai de, proof nai de wa. Toi aññí nize yó dode yían mani. Toi óite fare mumikattu ítara, iínoré ítara improve gorít fare, UNHCR or zibá noya website launch goijjé de asé. Te ibá mazé añára register goillé reference number no aiyé den hoile ham faida ki asé? Yían zoruri, ehón yían mazé gorá no foribó, goríyore faida nai. Buijjó niya? Te yar baade, yían to aññí neli zaigói age. Yían family member zibá register gorá asé, íbar babote buzí failla, ehón gorí no faribá. Tui nize bou tulo, yáto fuain tulo, phone number update goró, ze honó kessú goríba goró, UNHCR or card asé de ítaralla, yían aijjó gorá no zar. Buijjó né? Aññí aziya banaidde 18 tarík July, cónibaror din, zuhuror baade video banaidde, buijjó niya? Toi yar baade yían mazé soiya, zetará niki 2023 Januarir 1 taríkor age register goijjó de asé, yíanor under e, yáto nizor family member ókkol doftor goijjó de asé. Buijjó né? Kessú yá noya card faibolla goijjó de asé, yáto nizottú card asé, nizor bou fuain tuilló de endilla manúic asó. Mani reference number asó, mani reference number asé, mani tuñí call goríbolla buli UNHCR or torfóttu tuáñre hoór soóre nombor zibá asé, 0176143810. Dehón né? E nombor ibát mazé buidbaror din, dinor duwáttu dóra dóri aijja 4 baze foijjonto call mari faribá, gonthá 2 gonthá in mariyóre golai faille farila, no faille aiyédde beci buidbare mani kucíc goríba endilla ariya. Aññí hoi fari, aksoriyot bec bák maincé ibá mazé call goríyore golai no fare, lekin kessú maincé ki gorí fare, golaiyóre appointment fai de endilla aññí nize already hoi fari de hotá. Beci zoruri hotá kiyén hoilé nombor ibár babote, aññí nize Malaysiar yíanor babote beca beci video ókkol tuli de asé, aró óite fare oinno bái inde tule, kessú suror fuain suror dahait ókkol video iínoré download gorí loi baade TikTok or mazé loi za, loi zai baade ítara uggúa nombor tuli de, video iínor mazé lekí de, nombor ibár zaga mazé ar uggúa nombor tuli de, nombor ibár mazé zodi honókiye WhatsApp ot goli zadde hoilé ítara ar uggúa nombor de, nombor ibár mazé zaile mottor ende ekkán lamba message de de, az dahá za, ziyánor mazé UNHCR or card or babote age bóle 1500 tiañ diya foribó, eto din time diye baade, yar baade eto tiañ diya foribó, en hoiyóre maincóttu 1500 tiañ hái, zulare fáçiyóre boi táke. Te asólor mazé maa bafe hárami háiyoré biyar din hoilé fuain íinoré hárami rasta estemal gorí diba. Te etolla háram kur ókkol íinor WhatsApp, especially TikTok ottú endilla UNHCR or babote ziín niki endilla nombor tulé de asé, añárar video ókkoloré sur gorí download gorí, íinoré biccác no goríba, aññí nize hoóir. Aññí nizor loi zodi honíkkattú contact gorá foredde hoilé ze honó suala sali goríbolla bóliyoré, Añár Rohingya Reality TV Facebookor mazé añí endilla Gmailor, mani Thailandor nombor di rakí de asé. Thailandor nombor di de, bout bái ende sual gorer, Thailandor nombor ká diyo. Thailandor nombor di de óilde añí nize ham horos gorí, nomaz fori, baade aza gorí, gúm zai. Gúmor thaimot, hamor thaimot, azza fazza maincé kol goitté goitté mobailor uore ottasar gorí diyan, ólla buli Thailandor nombor di, Thailandor nombor mazé dó ottasar gorát táko faille hotá di entezar goríba. Ar añár eçe tuñí ekzone no, ek dinor mazé 100, 150, 200 maincé hotá di dódde asé. Buijjó niya? Taher, onora buzí failla? Toi ze honó kiyólla tuáñttu añí buli hotá nái. Ze honó uggúa báiyoré tuñí biccác goró, yekin goró, íbaré tuñí íbar loiyóre kontek gorí zaiba de, ziín niki sur ókkol asé, uá bídiyo sur goríyoré, ítarar nombor hudún diyoré tuáñrar loi giya mockari goré de asé yá, buijjó né, koumor kún fiyé de asé, ínor loiyóre kontek gorí no zaiba. Buijjó né? Ar faille TikTokor mazé sur ókkolor bídiyo luma no saiba. Añí nizor zetará bídiyo sóde asé, Rohingya Reality TV, YouTubeot ade sirif Facebookot be tuli dai. Ar emikká aiyé. Yar mazé aró dhoilla bodhoilla kahini ókkol asé, iín zoruri no. Yar mazé yián zoruri óibo yá. Tuáñttu UNHCRor card asé, UNHCRor card asé, honó zagar mazé immigratione operation solaibálla giyé, operation solaibálla giyé, card asé de yáto reference number asé de endilla uggúa maincóre cóndo goríyoré dóri loi giyé goi immigratione. Yáto honó fulice, miliciare, ze honó departmente. E thaimor mazé tuñí íbar fúañijja ó, egana guccí ó, tuáñr zibá niki manúic hókumotor torfóttu dóri loi giyé goi de asé, añár uggúa folana bái yáto egana folana dosana, íbar nam óilde e nam, íbar cardor file number endilla, individual number endilla, toi íbare dóri loi giyé goi. Íbare e hoilé UNHCRe íbare súraibálla ki goríbo, action loibo. Agor zodi tuáñr uggúa egana guccí honikka card sóra yar age yíanor mazé apply goijjé, aijjó reference numberor habos asé de, kol goijjé de no hoilé ódode UNHCRor torfóttu dil báñgibálla no sai, endilla undilla hoi baade, mani ki no hoi, acá diyoré haçi de feli deri, yían de honó action no loin. Buijjó né? Toi onora buzí failla, toi nombor óilde íba. Buijjó né? Ar tuñí, honó uggúa maincóttu card asé, hókumote dóri loi giyé goi. Kiyólla loi giyé de, maramari goijjé, haçahaçi goijjé, burai goijjé, yáto sur goijjé, dahati goijjé, dalali goijjé. Endilla maincóre dóri loi giyé goi de no hoilé yíanoré kol diyoré honó faida nái. Yíanoré ín honó sain no goré. Hókumotor, miliciar kuçe goríbo de mamala yá íbar uore. Buijjó né? Étalla duniyar ze honó crimeottu basi tákiba. Bái, enol yéçe aró bout dhoilla option ókkol azza fazza asé. Yián óilde UNHCRor zibá niki yar agor contact form zibá asíl, yíanor furan website zibá asíl, íbar dhoilla. Yían mazé zodi añára aiyí de no hoilé yían mazé bout dhoilla asé, lekin iín aijjó ham gorá no zai, iín mazé kessú, buijjó né? Yar baade añára eçe uore aiyá. Yían mazé zibá niki my service asé, yían mazé yá. Ibár mazé añára siban mari baade yián kúli óre aiccé yá. Yían mazé kúli aái baade, yían mazé añára tuáñra soóiya. Mani yían mazé añára tuáñrattu sual gorér. Tuñí uggúa noiya sáhara tuáiya né Malaysia mazé tuáñre sual gorér deriya refugee, mani yíanor under e sáhara tuáibolla soódde né. Añára bekkúne ziyán gorír yían eriya. Toi yíanolla sáhara tuáiya hoódde hoilé, tuáñttu yián uggúa ki gorá foribó, yián noiya account create gorá foribó, buijjó niya? Tuáñr application olla buli eriya. Mesal dóro, yían mazé siban maijjé añí dóro. Siban maille mottor yían mazé añára tuáñrattu diyan option aiyéra. Tuñí UNHCRor under e register goijjó né, yáttu sual goijjé, añára tuáñrattu yían mazé, buijjó né, uoror gánota. Yar baade dusra ziyán asé yíanor mazé, toi meherbani gorí óre confirm goittó hoór tuáñr registrationor zibá niki status asé íbar babote. Foila cúruttu zibá right diya asé yá, ibár mazé mani hoódde ki, ói añí already register óiyi yíanor under e. Mani zattu card asé, ítaralla buli óre, mani zibá niki my service account zibá asé íba kúlibolla. Yían mazé añára siban mari de no hoilé, yían mazé oloidda dehón niya, yían mazé sáf gorí óre dahái der, tuáñttu zattu card asé de asé, yían íbarlla hoódde. Buijjó né? Yían mazé ki hoódde no hoódde hoilé, tuñí already UNHCRor under e register óiye de no hoódde hoilé, tuñí uggúa account create no goríyo. My service account zibá asé, íba tuáñttu create gorá no foribó, account bana no foribó. Bolke yían mazé tolottu aró hoódde dahá zar uá, buijjó niya? Meherbani gorí óre entezar goró, mumikkátu UNHCRor torfóttu endilla mani dhoilla bodhoilla feature ókkol my service or babote, mani account create gorár babote, zetará niki already UNHCRor under e register óiye de asé, ítaralla mani information ókkol, update ókkol ítara ki goríbo, mani mumikkátu aibar asé, upcoming mumikkátu asé, buijjó niya? Te hísabe añára tuáñra zetaráttu already card asé de asé, ítarattu ki gorá no foribó ehón? Account create gorá no foribó, asan zuban mazé hoitó saidde no hoilé. Buijjó niya? Card asé de ítararé añí hoiré no. Ya zetará niki card nái, buijjó né, UNHCRor under e register no, yáto register óileyo card nái zattu asé, ítara yían mazé siban maijjó dóro, ziyán haça asé. Yar mazé azá fazá furi kissá beci beci asé, emikká zai baade, yar mazé asé, buijjó né, añí nize foijjí, buijjí, dhoilla borilla, iyanor privacy zin asé eriya, buijjó né. Te yar mazé siban maijjé. Siban maille motor, Arkan yar mazé zodi kúli ora aiyér onora só. Buijjó né, yar mazé right dilam dóro, right di baade continue di dóro. Continue dile yar mazé añáráre email address mager. Buijjó né? Email address mane añárar email or ID diya foribó, baade ítara uggúa añáráre verification code de feçaibó. Íba yar mazé diya foribó de. Malaysiar mazé asó de UNHCR or card asé, card nai. Zedún manúic iyan loiyóre baze asó de asó re, wajib hámaká tuáñttu Gmail lagibó, mumikáttu Gmail or sáñte sáñte password ó lagibó. For example hísabe, tuáñttu ekkán gór asé, yáto duar asé, ze honó kessú duan asé, dóro, duaror mazé thala maijjó, buijjó né? Thala íbar sabi nai de hoddé hoilé tuñí honódin góli no faribá re. Buijjó né? Thala tó bout kobi kobar, matol tatole baijjaiyóre góli faro, báñgi felaiyóre. Lekin eçé tuáñttu endilla goríyóre góli bolla uddú option nai. Wajib hámaká Gmail or ID ó táka foribó, Gmail or ID sáñte sáñte tuáñttu password ó táka foribó. Ehón sual foida ódde kiyén hoilé, tuáñttu, tuñí ze time ot mobile loila, UNHCR, sorry, duainnaye tuáñre ador rahám goríyóre ze honó kessú goríyóre ite no zane, ítara uggúa Gmail or ID kúli de, mane kúli de. Gmail or ID de already mobile or Gmail or application, apps or mazé asé. Password to ekkán hagosor mazé lekí de. Kobi kobar rastar mazé hagossán zagói, kobi kobar góror mazé aái félai di félai, zoruri no hoi. Ar kobi kobar honó zagar mazé zotton gorí rakíle yó tuáñr zagói. Ya Gmail or ID ó asé, password nai. Tuáñttu Gmail or ID asé, password nai, en hoddé hoilé tuñí honó halotor mazé account ibáre tuñí create no goríyo. Buzí faillá né? Tuñí ibáre create goríbolla buli wajib mone hoilé areggúa noya Gmail bano. Gmail banai baade tuñí password create gorí, mane password zibá asé ibá tuáñttu monot táke de, endilla uggúa norom password, tuáñlla norom de eri ar zonolla norom no saiyó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10 foijjonto de félaiba, endilla honó halotor mazé no. Mani password hondilla gorí dibo de, iín incállah mumikkátu zani faribá. Toi endilla uggúa bála Gmail or ID baade password, íbare hondilla gorí rakíba, golat tabisor dóilla no, mani no azé de endilla. Bolke yad gorí félaiba, goroijja gorí félaiba, password zibá asé íba. Buijjó né kiyólla? Ze honó time ot UNHCR or website or mazé tuñí gólot de hoilé bar bar tuáñttu Gmail or ID íba sibi baade, verification code fai baade, Gmail or mazé enter ói faribá de, mane tuáñr My Service account zibá asé, íbat enter ói faribá de. Buijjó né? Étolla beci zoruri. Toi aziyar mamala kaháni furi kissá óilo de eddúr añár torfóttu. Arekkán beci zoruri. Añárar koumor bútore kessú maincé hoóde, hábo sób, hoóde añára already yar age hoóde apply goijjí, hoóde arekbar hoóde añárattu apply gora foribó, hoóde eçé TikTok ot fúnni, fólanat fúnni, dosonat fúnni. Buijjó né? Zibáye hoóde asé, íbaye ki buzí hoóde, íbaye ki urainna hoóde. Apply gora uggúa hotá alok, update gora uggúa hotá alok. Zetará niki foila first time apply goródde asé UNHCR or website or mazé, apply gorí baade añára tuáñrar ekkán reference number loiyóre, tuáñr kaháni loiyóre ekkán habos de, reference number or lamba kaháni. Íinore tuñí soódde hoilé, mone hoódde hoilé, tuñí My Service account zibá asé, íba kúlla ói baade, dusára rasta, dusára bar update dibolla hoiyé de, diya, dito soódde hoilé tuñí. Noya gorí apply goríbolla hoiyé de no, tuñí 2021 ot, 22 ot, 23 ot, 24 ot, 25 ot, 26 ot apply goijjó already UNHCR or under e, tuáñttu already habos asé. Buijjó né? Tuáñttu arekbar apply gora no foribó, noya foila goijjó fán endilla goríyore. Apply gora uggúa hotá alok, yáto register gora, yáto apply gora, doftor gora, ek dhoilla kaháni. Buijjó né? Ibá update dibolla hoiyé de, ziín niki tuáñr habosor mazé asé, uá reference number or habosot, habosor iín eçé tuáñr My Service account zibá asé, íbar mazé abar dubara tuáñre update goríbolla tuñí soódde hoilé eçé goittó hoiyé de. Buzí faillá né? Tuáñttu noya gorí apply gora no foribó. Buijjó né? Zetará already gorí felaiyó, thík asé, tuñí gorí felaiyó óibo. Tuñí entezar goillé faribá, reference number or habos yían loiyóre, yáto aró zodi mozbut gorí goittó soódde hoilé, yáni tuáñr zibá niki doftor goijjó de íbar process hoddúr foijjonto óiye, yían saitó soódde hoilé, My Service account kúliba, íbar mazé tuáñr fura fully full detail lagaiba, lagai baade incállah tuñí ki gorí faribá, yían gorí faribá. Añí hoi fari, añárar koumor bútore yá ziín hoóidde asé, cótkora 98 percent maincé no zano, 2 percent maincé gorí faribá de ín. Buijjó niya? Te yá 98 percent manúic ziín niki asé, íinor mazé abar 8 percent anik manúic ókkolore zodi honikka video banai dahá de hoilé gorí faribá de endilla asé, video sai sai. Ar 90 percent maincé ar zone gorí no zaidde hoilé hono halote no faribá de endilla asé, añí hoi fari. Te eddíkattu saádde hoilé yá zibá noya website zibá banaiyé, ibá eddíkattu bála óiye, ar kessú maincólla gunári óiye, kiyólla zetará no zane, añárar koumor bútore aksoriyot manúic elóm no foré de endilla manúic, etolla. Buijjó niya? Te háir, hono osubida nai. Endilla añárar bútore endilla bicí báiyain ókkol asé, tuáñra zodi endilla dorhás goródde hoilé ítarar hañsé, ítara gorí dibou. Ehón yá osól hotá óilde, hár uggúa maincóttu Gmailor ID noya goríyoré bana foribó, zetará niki password nái de asé ítarar hoiddé. Te Gmailor ID hondilla gorí bana de endilla tuáñra social mediar mazé video tuai zanódde hoilé luwat faiba. Agor zodi no zanódde hoilé añí mumor video zibá asé, mane yián hé sárar websiteor babote eriya. Incállah añí Gmailor ID keéngorí kúle de yián daháiyum. Tesára bar mazé abar My Service account zibá asé íba create keéngorí goré de íba daháiyum. Yar badottú lagatar mazé incállah añí yíantu already dui tin din zamela accílam, kessú gorí no fari. Toi añí hono hóbora hóbori tuille de añáttu gali ói zagói, gali hono no, time nái de. Te háiriyar baade incállah añí kucíc goríyum. Toi añí ziín niki hotá hoiyí de asé, iín tuáñralla information, mane informative óiye de hoilé, tuáñra comment or mazé bála ó, añí hoi fari aksore tarár komor bútore galali goríya bicí faribá, ze ze zendilla amar hoilla galali goríya raibá tolottú. Kiyólla añárar komor bútore zibá bálai goré, íbare galali goríya bicí. Honó uggúa maincé ekkán video banaiyé, video íbar mazé ekkán arekká tar no faiyére gal sossorai zagói de asé. Hoó fore de dóilla hoi felaiyé de arekkán. Sossorai zagói de uá. E yián metuwa de golti añárar kome. Buijjó né, 99% gom hoiyé de, inoré dhíkka eri 1% ziyán asé, yiánoré botar agar mazé tulí diyé ura de bicí asé. Añí hotá hoiddé no. Endilla bicí video maincé dhoilla borilla goré de añí dekí. Háir báiyain ól, zetará niki Gmailor ID banaibólla soódde asé, ítara zodi no faró de hoilé añí banaiyum tolottú incállah, tuáñra tolottú comment or mazé lekí hoi faribá, hámasa video banaiye Gmailor babote. Hoi no zanódde hoilé sirif yes dile dó añí ót faiyum. Ó no ki íbattú Gmail create gora foribó, añí hoi faiyum. Buijjó né? Hár uggúa manúic card asé de íbayó, card nái de íbayó, Gmail adde password hámaka zoruri. Añáttu Gmail asé, hámasa password nái, no faribá, noya goríba no. Háir cúkuriya, video lamba ói giyé goi, iín zoruri hotá hísabe onorálla video loi aiccí de. Añáttu time or dó nái, bicác goríyo dinor 3 baijjé, aijjó binar banda hái nasta goijjílam de. Duñzar bad zuhuror nuwas fori duwa baza háitam de. Eçé video mazé thoba noba goitte goitte 3 bazi giyé goi ya.